Como estos vestidos tienen mucha pedrería y encaje, yo utilizo estos alfileres. Estos generalmente son usados cuando trabajamos con telas muy gruesas, especialmente para forrar muebles. Yo los uso para poder agarrar estos dos laditos sin que se me salga el alfiler y no pierda mi marca. Antes de removerlos coloco una marca con mi tiza. Después los remuevo, busco mi marquita antes de que se me borre o se me pierda y coloco un alfiler. Si no, voy a empezar a trabajar inmediatamente en eso. Como pueden ver, a este vestido le voy a meter de los costados y del busto. Entonces voy a empezar a trabajar con uno o con el otro, pero mientras manipulo el vestido no quiero perder mi marca. Para levantar el encaje yo uso una navajita como esta, de preferencia que tenga bastante filo. Voy cortando muy despacito para no romper nada, no dejar ningún agujerito. Y estas piedritas están cosidas a mano. Lo que voy a hacer es que las voy a ir juntando para después colocarlas. Podemos quitarlas antes de comenzar a descoser el encaje o simplemente podemos ir cortando todo para ir descosiendo todo a la vez. Solamente hay que tener cuidado de que no se nos caigan al suelo. Cuando llego a donde tengo el segurito, voy a remarcar muy bien en dónde está y voy a quitarlo. Voy a colocarlo por aquí cerca porque lo voy a volver a utilizar. Ahora aquí voy a comenzar a descoser con mucho cuidadito de no hacer ningún agujerito, pero sobre todo de no perder mi marca. Para descoser esto es muy sencillo, simplemente como que recargas la navajita en donde pareciera que está la puntadita. Le vamos jalando, pero con cuidado para que no se nos rompa nada. Estos dos trocitos de encaje los vamos a colocar por ahí. Y vamos a pasar nuestra marca a esta capa del tul. Vamos a irle metiendo así y vamos a ir desvaneciendo. Aquí también puedo colocar mi uña y pasarla por este lado. Así es menos probable que la pierda. Y así voy a continuar descosiendo todo y pasando la marca a la siguiente capa de tul para no perderla, pues cuando levante el encaje se va a llevar mi marca y ya no voy a saber bien en dónde estaba. Por eso es importante que antes de terminar de levantar vayamos pasando nuestra marquita. Aquí ya lo tengo todo bien descosidito. Ya he levantado todo y aquí tengo mi marca, no la he perdido, la he ido pasando como les dije al comienzo del video, conforme se va levantando el encaje. Y ya he abierto lo que es la copa, entonces ya vamos a pasar a la máquina y vamos a hacer una costurita por aquí. La copa siempre va a tener 3 piezas, 2 aquí abajito y una arriba, pero nosotros vamos a meterle así como está porque esto es una alteración y a ella le sobra esto. Entonces nosotros vamos a tener material suficiente para tapar esta costurita. Si tu vestido no tiene encaje, no vas a poder meterle así, tendrás que buscar otra solución. Aquí ya tenemos toda nuestra copita lista. Esta marca no es esta de acá. Por eso es bueno siempre marcar el revés para que tengamos la referencia. A lo mejor no esté toda, pero se ve un poquito. Entonces ya no le metemos de más o de menos, sino seguimos respetando la misma marca. Entonces yo voy a comenzar por la parte de arriba. Le voy a meter así como viene y basándome en ese voy a meterle a esta de acá. Primero, antes de hacer la copita, voy a quitar esta varillita que no me está dejando coser bien. Entonces lo voy a hacer con cuidadito para no dañar nada. Aquí lo que voy a hacer es que la voy a cortar. Lo más apropiado, lo mejor sería abrir todo y recorrerlo de aquí. Voy a hacerlo de esta manera, lo voy a cortar en el centro después de que le meta. Aquí por eso les digo que es importante ir marcando, porque miren, como es tul se cae la marca y hay que remarcar para que no la perdamos por lo que es la copita que abrimos. Y vamos a traer todo hacia acá con cuidado.
Se hace un poquito difícil porque tenemos las varillas, generalmente es más fácil. Entonces aquí están mis dos marquitas, las voy a juntar así, voy a colocar un alfiler para fijar, y aquí está un poquito batalloso por lo mismo de todas las varillas, como ya les dije, y simplemente voy a subir hacia arriba, no voy a tocar nada más, lo voy a hacer así, nada más que esta parte no me vaya a quedar torcida, y voy a levantar para jalar todo el encaje, por eso abrimos un poquito más, y ahí ya voy a empezar a coser. Remuevo mi alfiler y simplemente le voy metiendo, desvaneciendo, de manera que me quede bonito. Vamos a ir cubriendo así nuestra costura, y aquí lo importante es que no nos vaya a quedar abajo el pespunte por el lado derecho o por el lado que va a quedar dentro del vestido. Vamos haciendo la pestañita así, que no nos quede tampoco muy grueso. Voy a bajar la aguja y voy a acomodar mejor aquí, que no me vaya a quedar muy pestañudo por el otro lado, y a faltar el segundo. Vamos a hacer el segundo, y esto es más sencillo porque ya hicimos el trabajo de que nos quedara derechito. Aquí ya nada más es de que vayamos como al mismo ancho en todo el pespunte. Aquí vamos a cerrar nuestra copita. Lo que vamos a hacer es que vamos a acomodar estas dos piezas por aquí. Son dos piecitas transparentes. Entonces ahora sí vamos a... Bueno, aquí este encaje estaba cosido con con esta pestañita, entonces así lo vamos a regresar justo como estaba. Lo vamos a fijar todo así, y se lo vamos a cruzar para acá, y ahorita vemos qué hacer con él. Ahorita nada más lo voy a colocar así, porque así es como estaba, y así es como vamos a cerrar. Entonces voy a fijar este plastiquito y este encaje a la vez. Entonces voy a comenzar a fijar. Eso va a ser después, nada más es lo que está abajo, miren. Y vamos a doblar así, y vamos a coser. Abrimos así esta pestañita y vamos a comenzar a fijar nada más donde nos alcance la máquina. Luego con las agujas, con los alfileres. Aquí esta cosita me quedó un poquito más salidita porque obviamente disminuimos la curva. Entonces lo que voy a hacer es que voy a cortarla un poquito. Vamos a bajar este tool a lo mejor que se pueda y le vamos a cortar. Esta cosa es una cosa de plástico pegado con el vestido, que hace que esas cositas no se vayan a salir. Pero entonces yo lo que voy a hacer es que lo voy a bajar más. Vamos a tomar una piecita de masking, no vamos a descoserle otra vez ni nada, y lo vamos a volver a envolver el alfilerito y vamos a empezar a coser. Fijamos aquí, bajamos la aguja y nos aseguramos de agarrar las dos capas de tela para que lo cerremos. Ahí está, ya me quedó cerradito todo. Entonces ahora lo que vamos a hacer es que vamos a regresar todo nuestro bordado. Aquí vamos a estirar lo más que podamos para que nos quede bonito, y vamos a comenzar. Y ahora ponemos esta por encima y cuidamos que vaya del mismo grosor que lo pusieron. Ahí está, esto así, un poquito así,
Y aquí nos coincide con este no lo despegamos tanto. Entonces ahí nos vamos a hacer una costurita para que no se vea que lo rompimos. Aquí está el encaje que me sobró, lo voy a colocar por aquí. Está la otra florecita, también estiramos con los dedos y que se abre bastante. Vamos a ponerlo por aquí. Que nos quede estiradito todo. Si tienen que poner más alfileres, pues los ponen para que no se les mueva. Ahí lo vamos a coser a mano, todo lo vamos a pegar a mano y ya nos va a quedar nuestra copita más cerradita. Ya no va a quedar así como le quedaba, que se le abría en el pecho, sino ahora va a quedar más pegadito como quedó por dentro, y así nos va quedando por fuera. Vamos a empezar a coser a mano. Aquí vamos a empezar a coser. Le hice un nudito al hilo y empecé a coser así. Aquí, como es la mera orillita, no quiero que se me vaya a abrir o algo, entonces voy a hacerlo como más de manera que quede como en tipo cadenita, así. Haciéndole así. Aquí hay una tela que a lo mejor no se alcanza a ver en la cámara, pero esta es la que estoy intentando pegar así, más bien dicho la que estoy pegando así para que no me vaya a quedar salido. Aquí me quedó muy grande la puntada, se va a confundir con esta de acá de las florecitas, pero hay que tener cuidado de no hacerle puntadas grandes, hay que hacer puntaditas chiquitas de manera que se pierdan como escondiditas así. Aquí ya queda. Aquí voy a regresar a pasarle unas, pero ahí está bien. Aquí simplemente vamos a ir cosiendo lo más fácil. Cuidado con la aguja, no se piquen como yo que me acabo de picar. Ok, vamos a mover este del lugar y aquí vamos a hacer así. Ven cómo está salidito este hilito, entonces yo simplemente voy a llevar el hilo hacia acá y voy a acomodarlo de manera que quede en la mera orillita de este listoncito que está, y le aprieto fuerte y ya con eso ya se queda. Entonces por aquí ya le pasé la agujita, ya lo fijé, pero quiero asegurar este también. Este que está aquí lo voy a ir poniendo así para que no se levante, para que no quede ahí como que hay un espacio, pero tampoco quiero que se vea la costura. Entonces simplemente vamos a hacer un nudito aquí y así vamos a ir cosiendo absolutamente todo. Así nos quedó ya, ahí ya está cosido, ya nada más me falta esta parte de aquí, le voy a pasar una costurita, pero ya ahí está. Ahora voy a pasar también a la plancha y voy a planchar con la almohadita que es redonda para el busto, para que quede muy bonito y muy planchadito. Y entonces ahora sí ya voy a poner de regreso todas las piedritas que le quité. Y vamos a hacer entonces lo mismo con esta copa de acá. Así quedó por dentro, ya nada, vamos a colocar la copa por aquí. Ahora lo que vamos a hacer es que vamos a empezar a coser todas las piedritas que le quitamos, y también aquí solamente vamos siguiendo el mismo diseño que vamos viendo por aquí, la florecita, los pétalos, el centro, una que otra hojita, y ya, no tiene que estar exactamente como estaba. Sí que se vea igual. Por ejemplo, hasta acá arriba no tiene nada, aquí en las florecitas nada más tiene en la espalda, supongo que es lo mismo acá. También lo que podemos hacer es tomar una fotografía de cómo se ve antes el vestido de que le quitemos todo.